Диоскуриа Себастополис Сухумкали, ари ақалақь акырынтә ахьӡқәа шаԥсаххьоугьы, иара шыҟац иаанхоит. Ақалақь мҩаҭшәақәа уахьыҟазаалакгьы амшын ахь укылыргоит, есаамҭа амра ашәахәақәа, ацәқәырԥақәа иахьрылахәмаруа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа шьҭоуп амшын аԥшаҳәаҿы, ганкахьала иара рыхьчоит ашьхақәа, даҽа ганкахьала амшын еиқәа. Архитектуратә баҟақәа еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа ирхаану еиҭарҳәар рылшо рацәоуп, иара жәытәтә нхацәа реиԥш. Сааизар абраҟа сыҟан, сааизар ара сыҟоуп, сыҷкәынцәа схәыҷқәа абра инхоит, сашьцәа саҳәшьцәа ара иҟоуп. Абри ҳахьтәоу абыржәы абри ҳахьны аԥша ааԥшуа, ари аҩыза џьара иҟахума? Хәыҷыкгьы снеиааихьеит атәым ҳәынҭқарра, ара сгәы зыбылуеит. Мчыбжьык смаар сгәы снархьуеит. Шаҟа исҭахузеи Аԥсны абзиара ҟаларц! Шаҟа уаа бзиақәа ара инходаз! Иахьагьы иҟоуп аҿар бзиа, агәра згоит сара. Ҳаԥхьаҟа абзиара ҟамлар ҟалаӡом. Ҳҳәынҭқарра ҳадгылароуп, ҳара ҳаидгылароуп. Адунеи аҿы ажәытә қалақьқәа ируаку Аҟәа 2500 шықәса ахыҵуеит, иаҳнықалақьны иара ҟалеит ааигәа, 1848 шықәса рзы. Аҟәа иахҭнагахьоу рацәоуп, уи зегьы шәахсҭак аҳасабала аҳҭнықалақь ианубаалоит, уи атәы еиҭаҳҳәахоит аҳҭнықалақь ахадара акультуратә ҟәша еиҿнакааз атеатралтә қәыргыламҭаҿы. Ииуль 9 рзы ашьапылампыл асырҭатә дәы Динамо аҿы Аҟәа ақалақьуааи асасцәеи ирзыԥшуп аныҳәатә усмҩаԥгатә. Ари раԥхьаӡа акәны имҩаԥаагоит азы, убри аҟнытә ҳара ҳахцәажәар ҳҭахуп ақалақь аҭоурых. Ишыжәдыруеиԥш, ақалақь аҭоурых ҵаула амоуп, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ақалақь ахьӡқәа ԥсахын, убри ахьӡқәа анырԥсахоз аепохақәа хықәкыла ҳарзааҭгылоит, хореографиала идҳарбар ҳҭахуп. Иалахәуп аԥсуа театр актиорцәа, иара убас ашәаҳәаҩцәа, акәашаҩцәа, зынӡа иара убри аусмҩаԥгатә иалахәуп 600-ҩык инарзынаԥшуа. Аус ду мҩаԥаагеит, сгәы иаанагоит ари ныҳәа дук еиԥш имҩаԥысуеит ҳәа. Иара уи адагьы ақалақь аҿы еиҿкаахоит аусхкқәа жәпакы, аспорттәи, акультуратәи ҟазшьа змоу. Амшын аԥшаҳәаҿы аҟазаратә школқәа рҵаҩцәа ахәаԥшцәа ирыдыргалоит русумҭақәа. Уаҟа иқәгылоит ахәыҷтәы ашәаҳәаратә инструменталтә ансамбль Кадансгьы. Ихацыркхоит атурнирқәа, ашахмат, амҵәышәымпыл, атеннис маҷ асразы уҳәа. Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра иазкны аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит ҩымш, ииуль 9-и 10-и рзы. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемыр Гәоухьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.